Karibu Mwami, mumwoyo kwanje. Karibu Mwami, mumwoyo kwanje, karibu. Mundu wa Nyasaye, khandi neinyanga ya Nyasaye akasie. Nyasaye nomulayi, akhoyere okhwitsomibwa naye boluyali. Ekhukaribisha khandi khushipindi shiefwe shielikhuwa lia Nyasaye okhubirira mushituo shiefwe shilayi shia Western Nyota TV. Nobusangali bwanje khandi khuba ninawe halala. Amera kanje nomukambi Stephen Khamati, Christ Evangelistic Church, Shibinga, Mukhwisero Sub County, Kakamega County, khuli khumupaka nende Muhaya nomba Vihiga. Omwami abakasie, khukhupira orio mbu otsiriranga okhurusia ebipindi biefwe, nende khandi Nyasaye atsiriranga okhukhola amakhuwa malayi. Nobusangali bwanje khandi nyanga ino, bukhubole ninawe halala. Papa, mulira lia Yesu Kristo, iwe neye Omwami, iwe neye ounyala biosi. Obuchesi bubwo shibucherasibungwa ta. Amani ko namanji. Mwami, khukhuchingula nikhukhufumia, shichira iwe wene iwe Nyasaye, mulongi we likulu nende eshialo, nende mulonji wefwe, khukhutambua mubulamu bwefwe bunalali iwe, shikhunyala khukhola eshindu tawe. Akhulira ano, obulamu bwefwe bwosi, Mwami, buli mumakhono ko, neye okhubusinjia, neye okhuchingulanga, neye uchendanga nefwe shitere nende eshiro, okhuwoninjia nikhuli abalwale, nikhuba khuli inzala okhulisinjia, lwakhuba khuma shakhwifwala okhufwalanga, okhwesinjia omulembe kushira omumanyi kata mumanyakhano keshialo shino, okhutetsanga nokhulinda mubasuku, lwakhuba khuchenda musafari tsiefwe kata mumatsi, kata mumuya, kata khushialo. Mwami, olindanga kata matala kefwe nende majirani kefwe, khukhupira orio, shichira oli Nyasaye. Inyanga ino khwitsa mumoni mwo khandi mukhwikomba mbu obole likhuwa lilio lirere obuchesi obunyala khuchira obulamu bwefwe bube abwene ninawe, kachire lira lio litsomibwe. Rera likhuwa lilio nende obunyali nende amani nende Roho wo Mutakatifu. Mulira lia Yesu Kristo Mwami wefwe. Amen. Basi khwabolerenge khumakhuwa ka oluyali khubebuli, nende akhekomba khumalirisie eliechesio liene lino khulwa ebise bia bulano. Mbu Nyasaye yarao, yachakia efamily, ne mufamily khulimo nende abebuli, ne khulimo nende abana. Mbu omundu yesi yesi, kata nikakhaba oli omwibuli, onyolanga mbu oli omwana wabebuli fulani. Kho khwabolere mbu ne setting eya Nyasaye yarao, eyomwene yarao, mbu kachire mbu abandu bamenya halala babe nende shingala banyala khumenya. Mbu abebuli bamanye bali nende esehemu yabakhoyere khukhola khubana babwe, ne khandi abana nabo bali nende esehemu yabakhoyere khukhola khubebuli babwe. Ne lichomo liefwe sana liabolere khumakhuwa mbu noli omwana, noli nende wolanga omwibuli oukhusinjiriranga, ouwenganga obulamu bwo, wa Nyasaye yarumishira okhurera obulamu mwiwe, omundu uyo nowamaana sana, abe mama, abe papa, abe guardian, abe kukhu, yesi yesi ousinjira mushilenje shiomwibuli wuwo, nomundu wa maana sana. Ne Bible ikhubolera mbu khoyere khuhusiane khuriena ninaye, mbu abana muheresinje abebuli benywe oluyali, mbu kachire heresia so nende mao oluyali, ne lilako lia kharano, ne nilio liokhuranga elilikho nende obusubisie. Amalako kandi kosi akaranjirira eliene lino kabula obusubisie ta, kauma indakano ilondakho ta, lakini elia kharano lino nilio liokhuranga eli nende obusubisie mbu noheresia papa wuwo nende mama wuwo oluyali, shina shikholekhanga? Mbu olamenya obulayi, olamenya obulayi, mbu amakhuwa ko kalakasa, mbu eywe nende boluyia lulwo mulaba nende tsikhabi. Elia khabiri khandi, Bible ibola mbu olayindira. Okhuwindira kaminanga olamenya emiaka eminji. Omundu wa Nyasaye, aumao omundu wikombanga afwe mapema tawe. Shichira nofwire mapema, oumanga okhusia abwene aka Nyasaye yakhenyere. Nyasaye yarao mbu amakhuwa fulani kekholekhe mubulamu bubwo khulondana nende emiaka fulani echia yakhurerao. Kho nofwirire khale, nofwira mapema, obetsanga noshiri okhusia abwene lilako lia Nyasaye, nomba elienya lia Nyasaye, kata iwe mwene shourira bwakhaba obulayi tawe. Ne Nyasaye yarao injira eyinyala okhuchira iwe ninasi khuhindire khumenye oluono. Ne khulamenya tsa oluono nomba khuhindire nikhunyakhana ta. Khumenye oluono khandi khole khuriena khandi khumenye obulayi. Khwasomera abundu wetsinjero 20:20. Ibola mbu nofwola, omundu ufwola abebuli bebe, mbu etaye ilisimibwa mushirima tititi. Mbu loba niwenya etaya sana, ni mushirima. Ne onyola mbu mushirima mwene kakhaba etaya yo inyala okhusima, basi obetsanga unfortunate. Ne likhuwa liolanyala khwikomba ta. Khubola mbu omwami, omundu wa Nyasaye, khoyere khwesie abebuli befwe oluyali. Pana tsa khulwa nabalayi ta, khubahesie oluyali, shichira khumanyire mbu okhumenya khwefwe mubuyindifu khulondana khulondokhana nende khuli attached, khwaboherwa halala nende ifwe okhubahesia oluyali. Khubola mbu olamenya noyindira emiaka eminji, obulamu bwo bulaba obulayi. Ne khandi khubola mbu kachamisia Nyasaye sana. Mbu Paulo yabolera Timotheo mbu tsinyanga tsiomumalishi, mu Timotheo wa khabiri 3, namubolelanga khumakhuwa ketsindalo tsiomumalishi, amakhuwa kaliba amabibi. Yamubolera mbu tsinyanga tsiomumalilishi abandu baliba abalawulira abebuli babwe tawe. Akaminanga mbu okhulondana nende Abakolosai 3:20, mbu kakhaba mbu okhuheresia Nyasaye oluyali, okhuheresia abebuli bo oluyali khuchamisinjia Nyasaye. Kaminanga mbu abetsanga nahengere mushialo shia abandu balimo abalali abawulire okhumanya, nanyola ejewel, anyola lichina liobukusi elilangwa yuwe. Shichira shina? Waukhane nende abandu bandi, waukhane nende abandi abosinjia abwene mbu abandu mutsinyanga tsiomwisho baliba abalawulira abebuli. Nyasaye nanyola yolo owuliranga abebuli bobo, ochamisia Nyasaye muno, akhuhesia eshibalikho, akhulola shinga waukhane, nekasangasia omwoyo kukwe, nishinga omundu unyore utolere eshindu shia maana sana, abundu eshindu shilalolekhanga ta. Eshialo shietsulamo eshirima, amakhuwa kekholekhanga mabibi, abana batsa basiani banyasia abebuli babwe, lakini eywe nonyolekha ounyala khuhesia abebuli bo oluyali, nobakosia, nokhola ka Nyasaye yenya, Nyasaye asangalanga ninawe. Bible ibola mbu it is right, mbu Nyasaye aretsangakho tick, nabola omwana wanje ulia ali obulayi, ali obulayi, omukhana uyo akholanga obulayi. Shichira shina? Neshindu shiobukusi akarikari weshialo eshiabiya. Mundu wa Nyasaye, olaba khuyabo abosia abafulfila eprophecy mbu baliwo abalawuliranga abebuli ta, eyo obe tofauti. Mana khuchaka okhweka mbu abebuli befwe khubahesia khuriena oluyali. Likhuwa liokhuranga khwabolere khubahesia oluyali khulwokhubawulira. Okhubawulira mumwami. Kaliwo amebalo akabakhuheresia shinga abebuli bobo. Okhoyere obawulie. Mundu wa Nyasaye, abebuli balola makhuwa. Elihu yabola bazee abayali nali hakari wabwe mu Ayubu 30, olunyali lwa 6 nende 7, yababolera mbu eolere, endekhere okhubola akarikari wenywe, shichira enywe muli abandu bakofu. Nemanya mbu emiaka chikhoyere chibole amachesi, emiaka chikhoyere chibole. Akaminanga kaliwo amakhuwa kandi mundu wa Nyasaye, shonyala okhumanya ta, mpaka emiaka chibire. Ne naye Nyasaye yaraho abemiaka chabira, abakhuranjirira, abalangwa abebuli bo, abakhuhera, abali nende omwoyo khulwa iwe, bakhuyanza muno, ne baranjirira obulamu buno imberi wefwe, mbu bakhuboleranga mbu mwana wanje chenda ori, mukhana wanje endi tawe, notsala namna ino okwa mubwina. Ndalolakho amakhuwa, abola, kafwana shingala Daudi, abola mbu ndali omwana malano ndakofule. Eshiri khulolakho omulunjishi wa Nyasaye, Nyasaye namulekhere, nomba abana be nibasabasabanga tawe. Abakofu bakhubolelanga amakhuwa ka experience, abebuli bakhubolelanga amakhuwa akabalola. Kata baliho balala bali very genuine, bakhubolera kata amakoso kabo bakhola, akabakhubolelanga mwana wanje Stephen, olakhola ori ta, ndakhola endi nengosia ekasi, ndakhupana nende omuyindi nengosia ekasi, ndauma okhutsia khusikuli, nenzia okhushina etsikita tsia zilizopendwa, neuma okhusoma, nechiranga ndanyakhana. Bakhubolera obwatieri, bakhubolera mwana wanje olachenda ori tawe, wakhaba omusiru nikakhaba showulira abebuli bo ta, ne bakhubolelanga akabeka, akabaekere khulwa emiaka. Toto aundi omundu aumakho wababolera ta, lakini bekera khubutinyu, ne iwe lano oli nende obuyangu, bakhubolera mbu obwina buno bulano khwabirakho ano khwamanya akaliho. Mundu wa Nyasaye, ekwena, lishere lirula mumatsi, mana likhubolere mbu ekwena ili mumatsi. Lishere liamenya mumatsi, lirulamo ma likhubolere mbu Steve, ekwena ili mumatsi. Shokhoyere otsie mumatsi imo obole mbu nenya endolekho ekwena ino irena ta. Shichira tayari lishere lili nende experience. Liruliremo likhubolere ndakhaba mumatsi imu endolere ekwena. Nendio abebuli befwe bafwana bario. Bakhukhonyanga, bakhumanyisinjia tsinjira, bakhubolelanga ano niwo ekwena ili, bakhubolelanga mbu chenda namna hii, wichenderesia nende abasiani nende abasatsa, omanye shinga lwochenda, amakhuwa fulani kekholekhanga. Okhoyere obe omwana omuwuliri mumwami. Ne khwachorere boundary khubola mbu shikali paka owulire amakhuwa kosi ta. Lwa amakhuwa kosi kabakhubolera akakiya likhuwa lia Nyasaye, sholi under obligation okhubawulira tawe. Lakini kaliho amakhuwa amebalo. Bakhubolera otsie oyibe, bakhubolera otsie wire, nomba okhole amakhuwa akeindakano ikananga. Abwene yao lano oli subject khu Nyasaye direct. Mbu okhoyere orie Nyasaye, okhole ka Nyasaye yenya, pana ka abandu tawe. Lakini omundu wa Nyasaye omanyirisie elala, abebuli bano bali muofisi, bali muofisi yokhukhwesia amebalo, mbu kata nibali abakofu, kata nibali bamama, olabachaya ta. Kata mubukofu bwabwe, witsulire okhumanya mbu bamanya, balola amakhuwa akayoshire okhulola ta. Nakhwesie mfano kwa ndali nendobere okhutsia mu college, nabebuli banje bahenga balola mbu omwana uno kenyekhanga atsie mu college yobwalimu. Nasi ndalola mbu shekhoyere ta, nerumba, nerula abali bali. Lakini Nyasaye yamala niampanisha. Lwa ndatsia neruka, nerula mumutoka, nefubukha masikamo. Nyasaye nianzitsusia mbu omanyirisie, shichira nonyakhana ori, okhoyere okalukhe, osabe abebuli bo musamaha, mana wiyame okhutsia mu college. Shichira bo bamanyire eyo otsitsanga. Iyo onyala khulola mbu wasomere sana, wamarire form 4, oli nende amachesi, shomanyire eshindu ta. Bano kata nikaba shibasoma shinga lwa yoparanga wasoma ta, bali nende amakhuwa. Mundu wa Nyasaye, abebuli bobo kukhuwo, anyala khuba nalasoma binomial nomenclature, nomba relative atomic mass, nomba length times width, lakini biliho ebindu biobulamu bino, ebiyomba esabu, ebiyomba chemistry, ebiamanyire, bawulirisie. Likhuwa lia khabiri khwabore mbu, bola nabo bila okhubayibira. Paulo yabolera Timothy, abandu beshikofu bali akari wuwo, bola nabo nende oluyali. Olabanyeka ta, olabakhupira esimu, nobasolasia khusimu, nokhalaka esimu, nobola ebabolere kabisa, keranga emioyo chiabwe, kaberesinjia emioyo chiabwe, nonyola mbu shonyola tsikhabi tawe. Bola nabo munjira yoluyali, kata nibakhusinyire, kata nibakholere likhuwa libi bibi, olekhane nabo munjira mbu shibakwasika mumwoyo ta. Batsirire khumanya mbu omwana uno, kata nikakhaba mbu amakhuwa kano, obukosani bubereho, omwana uno bado ashikhwesinjia oluyali. Shichira Bible yabola mbu yesi yesi oukondekhera samwana, nomba oukhupa nyina, nomba ulwana abebuli bebe, akhoyere afwe. Oleyama ofwe mapema ta. Oleyama mbu tsingosia tsitsie tsiyinie tsimoni tsitsio mwibanda, shichira mbu wakhupa papa wuwo, nomba wanyeka kukhuwo, nomba watsabasia nofwola, nobola ninabo nende hasira, kamalenge kakhwikalira tsikhabi tsia Nyasaye. Likhuwa lia khataru khwabolere mbu okhoyere obabere shichira ni binadamu. Bosi nabana babandu. Bosi bakholanga amakoso. Aundi mama wuwo nomba papa wuwo bakhuchaya, bauma okhukhonya munjira fulani yawekombanga. Aundi wali nende obunayi bwamakhuwa makhongo mubulamu, shibakhusapota tawe, nikakhaba bali nende obunyali. Lakini olaba nende obuchungu mumwoyo kwo ta, babere. Aundi ola ano, mama wuwo nende papa wuwo bakhulekhawo, nomba aundi papa yakhwibula nakhukana, nomba wayirwa, kijana undi yambira mbu yatsia okhusinjisibwa imberi mbu yebulwa abundu ango yao, papa uno nafwire. Olwa yayabirwa, olwa papa oyo yayabirwa nomwana uno nalondwa, nalondwa, niyambira pastor, ewuliranga obuchungu sana, mama yakhola arie, papa yakhola arie, ewuliranga obubi sana. Babere, kata nikakhaba bafwa, babere khumakosa kabwe, shichira nobabera, nawe khandi Nyasaye alakhula edestiny yiyo. Olatsira okhubahandakho shichira shibakhukhonya ta, olatsira okhubahandakho shichira amakosa kabakhola ta, bosi ni binadamu, obabere, obalakhule, shichira eyuwe, aundi neyuwe olufunguo olwokhurera oluyali nende obukhongo mwitala lienywe. Joseph, abebuli be bachaya amalolo keke, bachaya amaloro keke, lakini baadaye niwamala nakhola shina? Naba etaa, naba etaa eyokhusinjisia litala lia Jacob. Kho olabasinyikhira ta, Nyasaye ali nende injira, alakasia injira shinga lwosoma, alakasia injira shinga lwokasa, neyuwe olaba nende obuchungu mumwoyo kwabwe ta. Ne Nyasaye nakhukosia, balange, bakhonye, baheresie ebia bakhoyere banyole. Khulwa shina? Khulwa mbu okhabanga ikhabi eya Nyasaye yarawo mbebuli bobo. Elikhuwa lindi eliakhoyere khukhola khulwokhumanya oluyali, khubolanga khumakhuwa mbu ndakhola endiena emanye abebuli oluyali, okhuheresia papa nende mama oluyali nende guardians wanje, nokhola endie? Likhuwa lindi no okhubahesia oluyali nomba okhubola khubo obulayi, okhubola khubo obulayi. Ekhubolere mbu ni binadamu, lakini kaliho amakhuwa malayi akabakhwechesia. Kenyanga bamanye imberi wabwe nende kata imberi wa abandu bandi, obole obulayi khubo. Khulwa ni binadamu, kaliho amakhuwa kabakosa ndio, kaliho amakhuwa kabakhola mabi, kaliho amakhuwa kabalakhukasiranga tawe. Ni toto, lakini bola obulayi bwabwe. Bola obulayi bwabwe imberi wa abandu, imberi wabwe. Bola obulayi bwabwe, shichira kaliho amakhongo amalayi, concentrate khumalayi kabakholera. Bolera abandu mbu nibo bakhurungire efisi okhurula mumushahara kwa 200. Bolera abandu, ba acknowledge, bolera kata papa wuwo nende mama wuwo mwene bali, bolera abandu bamanye mbu oli orio shichira mama nende papa bakhola eshindu mubulamu bwobo. Acknowledge them publicly and privately. Abali nende abauma. Sholabola khubuteshere bwabwe ta. Noah yananywere nyanga, omwana we ulangwa Ham, niyetsa nafungula eshekenyi shishie, akaminanga mbu Hamu shiyaconcentrata khubulayi bwa papa ta, yahenga eweaknesses tsiali. Mundu wa Nyasaye, abebuli befwe bali nende weaknesses, lakini khoere khubole khumalayi kabakholanga. Bola khumakhuwa ke school fees kayarunga. Olabola sana noconcentrata khubunywi bwamerere tawe. Olabola khubumayanu bwa mama, shinga liyatekha ano natekhulula natsia ena. Bola khu shinga liyakhwekia okhufuka obusuma. Bola khubulayi bwa mama yakhwekesia mbu omukhana omulayi achendanga ari, akholanga ari. Bolera abandu bamanye mbu okholanga ebindu fulani, chira mama yacontributa, papa yacontributa. Kukhu wanje yanzekesia oluyali lwokhushesia abandu. Kukhu wanje yanzekesia shingala ingokho itekhungwa. Omanye nundola nendi namna hii, nundola ndifwala namna hii, mama niwamanyia, papa niwamanyia, niwachira nemanya. Lwololanga nembola olusungu, alabula papa tawe, khulwa omushara tsa kwo watchman yefwira khulwa mbu enzie khusukuli. Bolera abandu, lekha abebuli bamanye, lekha abandu bandi bamanye mbu there are good things, biliwo ebindu ebilayi ebia mama nende papa bakhora. Ikhwo nokhubaheresia oluyali. Hamu yafunula eshekenye shia papa uwe. Hamu yamala nachira eshilamo shiba khubetsukhulu bebe okhuchakira khu Canaan. Khulwa shina? Shialola, shiahesia, shia acknowledge obulayi bwa papa uwe Noah tawe. Yalola obuteshere bwa yali nabwo. Mundu wa Nyasaye, abebuli befwe bali nobuteshere, lakini khoere khubole amalayi, khoere khumanyisie ebulafu amalayi, khulafimbula eshekenyi shiabwe khubandu bandi bamanye mbu bano ano niwo omunyakhano kwabwe kuli tawe. Toto kaliwo amakhuwa akolafuchirisaninjia nabo ta. Toto kaliwo amakhuwa akabalakholanga malayi tawe. Akene ako lekhana nako kabe. Nyasaye omwene nadile nabo shinga akhoyere adile nabo. Lakini eyuwe kama omwana, eyuwe kama owebulwa nabo, eyuwe kama wa Nyasaye ara mumakhono kabwe mbu bakhulere iwe, bola amalayi akabakhwechesia. Bola amalayi akoluyali akabakhwechesia. Bolera abandu shinga labakhwechesia, shinga okhuremula, shinga okhulima nende amachoki. Bolera abandu obulayi, okhupira Nyasaye orio mbu webulwa muluya elwo, mbu okhupira Nyasaye orio mbu yakhuwesia papa ufwana ario, shichira mbu kata nikaba shiyakhola amakhuwa kandi ta, kaliwo akayakhola. Yakhwekesia oluyali, yakhwekesia okhushesia abandu, yakhurungira efisi, yalimira abandu paka nosoma, yakhola ebiashara bia jua kali Rwanda, mara natsia okhukusia maramwa, nakhola amakhuwa akachiranga nofwana orio. Kachire mbu bosi beyitsialire akabalolanga mwiwe. Mbu omwibuli wo nakhuhenga, ne nawulira shinga obolanga khuye, nasangala, amanya khane omwana uno alolanga, khane omwana uno yalola, kaheresinjia abebuli obusangali, kaheresinjia abebuli emioyo chiabwe okhwikhoya, olwa batambulika, olwa baba part of your success. Mbu okhufaula khwafaula, kata noli president, kata noli governor, kata noli managing director, obolelanga abandu baye, mundole endi ni mama. Mama yakhonya, papa yakhonya, papa yachira nemba namna hii, kukhu wanje niwakhusia. Obolera abandu orio, obetsanga nobahesia oluyali, obetsanga nosangasia emioyo chiabwe, obetsanga nobachingula. Nabo bewulira bari obulayi sana. Ne khandi wesi owulira mbu toto abandu bano bakhonya khulwa amakhuwa kobolanga. Obuteshere bwabwe lekhana nabwo. Akabakholanga kandi lekhana nako. Lakini likhuwa mbu ni papa banje bakhusia. Shio omanyirekho omundu wa Nyasaye mbu baliho abebuli bandi, khupira Nyasaye orio mbu oli nende omwibuli kata mubuteshere bubwe yakhonya. Baliho abandi kata abali nabio shibakhola eshindu tawe. Khe shikenyanga ohenge obuteshere obwa papa nomba mama bali nabwo ta. Henga khumalayi aka papa yakhora, aka mama yakhora, aka abebuli bo bakhora. Likhuwa elilondakhwo lili mu Zaburi 71. Zaburi 71, 71. Bolanga khuweresia abebuli oluyali. Khukhole khurie? Ni tsinjira shina tsia khunyala khumanyisia abebuli oluyali? Khwakhabola mbu, bola malayi akabakhwechesia. Batambue imberi wa abandu. Bamanye, abandu bamanye mbu sholitsa orio shichira mbu walitsa orio tawe. Mbu oli nende orulanga, oli nende abakhukasia, oli nende abakhwechesia okhwisinga, oli nende abakhwechesia okhwibakha amafura, oli nende abakhwechesia okhulima, oli nende abakhwechesia. abachira noli olia, bolera abandu bamanye mbu sholitse orio ta, you are a product ya bebuli fulani. Likhuwa lindi khubolere mbu obabere tsimbabasi, shichira ni binadamu shinga iwe bosi bakosanga, lakini khuchome khubulayi bwa amakhuwa akabakhola. Elindi khubolere mbu ulirisia amebalo kabwe akali mumwami, ne khandi obole nabo munjira yoluyali. Ulira Zaburi ya 71:9. Orasukuna mundalo tsiobukofu bwanje, kata orandekha olwa tsingufu tsianje tsiwererera ta. Daudi abola mbu, iliho emiaka chiliho chiulanga, echia tsingufu tsiwetsanga. Abebuli befwe khukhoyere khubahesia oluyali khulwokhukhola shina? Okhubakhonya. Okhubahera, okhubakhonya, nende enjama shinga Paulo abolera Timotheo, 1 Timothy 5:4, abola ari, "Nomukhasi omulekhwa ouba nali nende abana be kata abetsukhulu, bosi baranjirire beche khulolosia ke idini yabwe khube inzu yabwe, nokhubakalusiria abebuli babwe ebibakhoyere." Paulo yali nabolanga mbu bali nende welfare department yokhuhengeresia abamama balekhwa. Ne abola mbu abalekhwa abali nende abetsukhulu nomba abana babwe beke ke idini khulwokhubakalusiria. Bamama abali nende abetsukhulu abanyala okhukhola eshindu balarebwa khu list ya welfare tawe. Abana bano beke ke idini khulwokhubakalusiria. Eyanza likhuwa elo, Lusungu lubola to pay them. 1 Timothy 5:4, mbu babarunge. Akaminanga kariena mundu wa Nyasaye, mbu abebuli befwe bakhoyere mbu nefwe khulwa akabakhola mubulamu bwefwe, nefwe khandi mubukofu bwabwe. Obwa Daudi abolanga mbu, "Mubukofu bwanje amani nikauwere orasukuna ta." Abolanga Nyasaye alamusukuna ta. Ne nasi ndekao likhuwa mbu khane mubukofu amani kabetsa nikauwa. Khane mubukofu obetsanga niwachonya. Okhoyere okhonywe. Okhoyere onyole, abana balakhusukuna ta. Mundu wa Nyasaye, noli omwibuli, niwechesia nomba nokasia abana, sholabakasia mbu nibakhonye tawe. Lakini abana, nenywe mumanye nimwakhakasibwa, nimwakhosibwa abwene, abebuli nabo bakhakofula, bakhoyere barungwe, bakhoyere bakalusiribwe. Ni toto shonyala khubarunga tsindolo tsia bafuma ta. Toto shonyala khubarunga obutinyu bwababirirakho khulwo khukhusia tawe. Lakini mubukofu bwabwe lwa amani kaba kauwere, olwa baba lano balanyala khulima shinga balimanga ta, olwa banyala khuba baritaya, pension yabwe niyauwa, lano bakhoyere bakhonywe ninawe. Bakhoyerwe baleteresibwe ninawe, bakhoyerwe batiririsibwe ninawe, shichira lano bauma amani ta, lano shibanyala okhukhola eshindu tawe. Efwe kama abana khukhoyere khuhengeresie abebuli befwe mbu khubakhonye. Shichira shina? Khufwana mbu shinga khubarunganga, khufwana shinga khubakalusirinjia. Nobusangali bwomwibuli sana, nobusangali bwomushiere yesi yesi niyakhakofula. Abetsukhulu be betsa nibemba naye tsinyimbo, abetsukhulu be betsa nibamubolera, "Kukhu, sholatsia mumukunda tawe, khulakhuhesia omundu ukhulimira abundu ya. Mama, olanyakhana shinga lwawanyakhananga khandi tawe, ne efwe khuliho, lano efwe khuli nende amani." Obakalusirie, khubakalusirie, kachire kata mubukofu bwabwe basangale. Omundu wa Nyasaye, ni kama okhubarunga khandi, bafuba tsindolo, beyima khulwa iwe okhuba omundu. Lano nawe obuyangu bwakhanyolekha obwokhubakalusiria, obayenderere, khubayenderere, khubakhonye, khubalete, kachire kata mubukofu bwabwe balafila mbu obulamu bwaba frustrate tawe. Shichira omwibuli naba frustrated, parakho mbu omwibuli yasomia abana, abana bali nende tsikasi tsikhongo, lakini anyakhananga. Ifula imukhupanga, auma mattress ta, auma omuringeti ta, ashinyakhananga natsia okhukhaba mbu nalimira abandu, niyakira abandu, khanyole omugorogoro, nabana bali obulayi, shibuli obulayi ta. Shikakhakasira Nyasaye ta. Obetsa khandi noraka imbegu imbibibi. Shichira shina? Shichira abana bo khandi nabo bosi balikasa, kata nobakholera amakhuwa kosi, bakasa nebatsia, neshibajala mbu papa nende mama baliyo ta. Mundu wa Nyasaye, ne imwo yakhurakanga, lwa khukholera abebuli befwe amalayi, shembolanga onyala khukhola 100%, nomba mbu we stretch beyond eshionyala tawe. Buli mundu ali nende obunyali. Shiliho shienyala khukholera abebuli banje mushichelo shia Nyasaye yangasiriamo. Biliho bienyala khukhola, ekhoyere ekhole. Shichira Nyasaye shiareba khushashiri okhunyalira khukhola ta. Shikali paka esie mama wanje birthday present yokhumurusia mu airport okhurula ano okhutsia Dubai acherere ta. Lakini nendi nende obunyali bwe, ngaba endi nende amapesa nende obunyali bwokhukhola endio, nekhola endio mubukofu bwa mama wanje nobulayi sana, sana, sana. Lakini nikaba mbu okhumwesia 200 nomba 500, khunyala okhuchira, nikhwo khwendi nende obunyali bwokhukhola khulwesa ino. Ekhoyere ekhole endio, mbu kachire alakona inzala nase nditsanga ta. Ifula ilamukhupa nasi ndamenya abundu alayi ta. Wakhamira Nairobi ne mama ingo nende papa ingo banyakhananga, shikakhoyere kabe kario ta. Ne basacrifice, berusia, nibenya mbu okase, ne nalano wanyola ebindu, mwekhala mwenyene nende omukhaye wuwo nende abana bo, mwekhala Runda nomba Kongoya, nomba ena, mubolanga, abebuli bo bamala amakhuwa kabo, khuma haja nabo ta. Tawe, shikakhoyere kabe kario ta. Mundu wa Nyasaye, balindwe, bakhonywe mubukofu bwabwe, bauma amani, shibanyala okhulima inga balima ta, shibanyala okhutsia khubiashara inga batsitsa ta. Mundu wa Nyasaye, khoyere khukhole esehemu ya ikhoyere, khoyere khubarunge, khoyere khubamaintaine munjira ya khunyala, munjira ya khunyala. Obunyali bwo bula, kholerawo. Obunyali bwo bula, bombokhera inzu yonyala okhubombokhera. Baesie, bakulire emurungeti kwonyala okhubakulira. Baesie ebiokhulia bionyala okhubaesia. Ebionyala usika, shichira obarunganga. Omundu wa Nyasaye, omundu undi yambolera mbu, "Steve, abebuli banyala okhulinda abana, omwibuli mulala anyala okhusia abana munane, mana abosie babe abakofu ma banyole tsikasi. Lakini onyola mbu abana munane balia, omushiere uno nomba papa uno niyakhakofula, abana munane bakhayirwe okhumulisia nende okhumukhonya." Embara neshifimba murwe sana, nikaba mbu abebuli befu banyala okhukhonya, mana khube nende obunyali, ma khube abana munane, mwibuli khandi ashinyakhananga shinga ouma abana, shikasangasia mutsimoni tsia Nyasaye ta. Iwe wakhaulira orie nikaba oliba omwibuli, obe omwibuli, okasie abana bobo, obachingule kabisa, ma banyole tsikasi, babe abayinda obulayi bwene, lakini iwe onyakhananga. Katsunia omwoyo, shikasangasia Nyasaye ta, shikasangasia lihanga ta. Omundu wa Nyasaye, abakofu bahebwe oluyali khulwokhonywa. Obakhonye, witse nobakonya, nobatinyisia kata mukhupana nabo imbakha kata 2 hours, kata noli busy, noebwa leave, noebwa off, norula khukasi Nairobi, tsia shesania khunde mathe, khupa khunaye imbakha, kwanza ndagundua abakofu bayanza tsistory sana. Nibakofule nabo benyanga tsimbakha, itsa tsa okhupe khunde mama imbakha, mana kata nikaba muleyalisia late, saa 4, saa 5, muborenga makhuwa. Lano kata norula mukamba, nouna, notsia khukasi iyo, mama nende papa basikalanga basangalire, bamanyanga mbu balekha legacy, bamanyanga mbu baliho abana, baliho oluya lwa ndalekha. Emioyo chiabo kata nibakhafwa, shibafwitsanga nibaberere ta, bafwitsanga nobusangali, bamanyire mbu baliho abakhwalekha. Mbu Nyasaye shiyayindekha butswa ta, yandakhulira omukabo kwa abana. Zaburi ya 127, olunyali lwa khanga, Psalm 127, ibola abundu mbu, Zaburi 127, yes, Zaburi 127, olunyali lwa 3. Lole, abana nibo omukabo kwomwami, okhwama khwolubereshero nikhwo amatani ke. Shinga ebisere mumukhono kwomundu omululu, nolwa abana bolusolili bali. Noweikhabi oyo owabetsula mumoti yaye. Shibalafimbwa omurwe kata olwa basunga nabasuku muluyia ta. Mbu abebuli lwa bayebungwa abana, bayenganga abana kama etsisilaha. Mbu lwa bali babawera amani, lwa bali babawera amani, mbu noweikhabi oli nende abana. Mbu badilanga nende enemies, bashughulikiranga basuku, nomukofu naye naulukha. Mbu omukofu nalwala, abana bamushughulikira mara moja. Omukofu naserwa nende shida yosi yosi, amanyire abana baroho. Noweikhabi, auliranga omwoyo kwe kusangala, shichira abana bashughulikiranga omusuku mugeti. Kata baba bakhana, kata basiani, basinjiranga tiri, babola, "Papa, paka khumukhonye namna hii. Mama, paka khumukhonye namna hii." Ebuluya wefwe ino, eshisa babolanga mbu, eshitsusu nishiakhakofula, shinunanga mumwana. Eshitsusu nishiakhazeeka, lano shikalukhanga okhununa mumwana. Ndenyanga omanye omundu wa Nyasaye, eywe neywe, omwana weshitsusu. Eiwe neiwe owakenyekhanga odile nende abasuku ba papa wuwo nende mama wuwo. Sheminanga abasuku bokhupana ta, eminanga challenges tsia abebuli bo babirirangakho, kenyanga osinjire tiri. Mbu tsilola khubebuli bobo nitsichira okhuulakhwo ta. Shichira eshitsusu shinunanga mwana nishakhakofula. Bahesie oluyali, bakosie, bakhonye. Shichira niyo injira khandi nawe orakanga imbegu yetsikhabi tsio nonyole. Papa, mulira lia Yesu Kristo, ekhupira orio. Makhuwa kokhwechisinya nesiri tsikhongo tsiomubwami, etsichira obulamu bwefwe bukase nende kata boluyia lwefwe. Mwami Nyasaye, nekhupira orio khulwa khukawakhakhwechesia. Ikomba mbu Mwami, omwoyo kwokhuhera abebuli befwe nende khubawulira kulaba mumioyo chiefwe. Mwami Yesu okhuwulisia nende ukhulolanga, ikomba mbu obetsusie majukumu kabali nako khubebuli babwe. Mwami obakhonye, mbu balachoma tsa khububi bwa abebuli babakholera ta, balole amalayi nende babola amalayi khubo, shichira oli Nyasaye. Mwami nikomba, nesaya, mbu baba balikho kata abali muhali tsindinyu tsiobulamu, shichira bachwang'a abebuli babwe. Abandi bakhamire lukulu shibayenderera abebuli babwe ta. Abandi abasatsa babwe nomba bakhaye babwe babayinia khubebuli babwe. Abandi baumaja. Mwami, esaya mbu obetsusie, nokalusie emioyo chiabwe okhuhera abebuli babwe, kachire balaraka imwo imbi bibi tawe. Omwami, orio muno chira obwatieri buno nende obuchesi buno bulachesiasia omundu nibumukalusiria tsikhabi etsia yamisa oluono. Orio muno Mwami, ikomba mbu khandi oweresie omundu wa Nyasaye obunyali buchira akhonye abebuli bebe. Emanyire baliho bali nende omwoyo kwokhubakhonya, ne bauma etsikasi, abandi bauma obunyolero tawe. Mwami, ndikomba mbu wikule tsinjira tsiabwe, kachire bombokhere abebuli babwe tsinzu, kachire mubukofu bwa abebuli babwe, abebuli babwe basangale, nibabarungire sibitali, babakhonya mubuteshere bwabwe, shichira abebuli babwe babaendereranga, baberetangakhwo. Mwami, ndikomba mbu wikule tsinjira etsia buli muwuliri, mbu abe unyala okhukhonya abebuli babwe mukosi akabakhoyere okhunyola, kachire nabo khandi banyole tsikhabi. Inyanga ino yosi, Omwami, witsulire nokosia abandu bo, nobakhupanira mumakhuwa kosi, shichira oli Nyasaye. Eshituo shiefwe shia Western Nyota, Mwami, otsire okhushikhonyera, obwami bwo bwitse, kawenya kekhole mushio, shingala kali mwikulu, shingala wabaandikira. Bosi pe abalolanga, bosi pe batiyangamwo, obakosie nobakhupanira, mbu kata esehemu yomwaka isikale, obe halala nefwe, nokhuchingula choli Nyasaye. Mulira lia Yesu Kristo Mwami wefwe. Amen. Basi omundu wa Nyasaye, Nyasaye akhukasie. Inamba yanje yesimu ili khuscreen, onyala okhutsira okhubola nefwe. Nobusangali muno, ekhupira orio khulwa okhutsirira okhushirikiana nefwe, obe nende inyanga indayi. Nyasaye abakasie. Karibu.